Dentifrici. Perdon, ò domaisèla, qu'es vos que vos ocupatz dau magasin? Som dins un subremerchat. Som nombrós a i trabalhar, madama. Volètz veire lo gerent? Non, quò anirà entau. Avètz dau dentifrici? Segur, madama. Seguètz-me, vos mene au raion. Quau semen de dentifrici cherchatz? Un dentifrici per netiar las dents. Segur, madama, mas vesètz, ne'n i a un plen raion. Un dentifrici que fai las dents bien blanchas. Vese, i a una marca qu'aimatz mielhs? Sabiá quitament pas que ne'n aviá mai d'una. De laquala vos servètz-vos? De quela-quí, qu'es pas tròp fòrt e quò laissa l'alen fresc. Quò fai de l'annadas que prene quò. Crese ben que ma mair se'n serviá aitot. Me rapèle pas aver conegut ma mair ende las dents. Laidonc, per lo dentifrici. Vese, e vos, vos sètz jamai servida de dentifrici? Jamai. E vòstre dentista vos disset jamai ren? Pleti, mon? Vòstre dentista, lo medecin de las dents. Ne'n coneisse pas. Ne'n ai jamai vist. Vese, avètz una bròcha de dents? Qu'es pas las bròchas que mancan a la maison. Vese, la bròcha de dents, qu'es pas de la bròcha ordinària, qu'es de la pita bròcha coma quela-quí. Non, ne'n ai pas entau. Mas es segur que me'n fau. Lo det sufís pas. Qu'es pas enquera un moien de me vendre de la besunha de mai. Mas non, madama, tot lo monde se boishan las dents d'una bròcha. Plan bien, metètz-me'n una. Mas fasètz excusa, madama, m'ocupe de çò que me regarda pas, mas si zo avètz jamai fach d'avant, perqué volètz vos boishar las dents aura? Qu'es per poder gardar lo pitit filh. Mon nòra me lo vòu pas laissar. Perque avètz pas de dentifrici? Sembla aver paur que lo nhaque. Laidonc, fau un esfòrç, me boishe las dents. Vese, pensatz que quò vai sufir? Veirem ben. Podètz me mostrar la pita pinça per la ongla aura?